Braint a phlysur yn awr felly i wahodd a hiw ymlaen, os ydych chi eisiau cael ychydig bach o funudau. So dy hunan? Ie, wrth gwrs, gei di ddod fan hyn, ie, a chroeso. So, mae fi jyst yn mynd i ddweud gair, bach jyst i symud stwff. Ni wedi edrych ymlaen yn fawr iawn hiw, a ydyn ni'n edrych ymlaen yn at dy ddarlith. Diolch i ti am ymgymryd ynglyn â hyn, yn argraff Genhadaeth Golygon ar y Genhadaeth Gymreig yn yr India. A ni wedi clywed lot fawr o sôn yn barod yn dydyn o'r wythnos hon, efo'r holl gysylltiadau agos sydd gyda ni parthed yr India. A felly ni'n edrych ymlaen. A diolch i ti am ymgymryd ym hyn, a dyn ni'n dymuno yn y gorau ti nawr wrth ddod ymlaen i baratoi di hun ar gyfer ein darlith Davies. Iawn. Gobeithio wedi dod â hi efo fi. Herwydd yna dipyn o drafferth efo'r PowerPoint, oedd hwnnw wedi cael ei adael yn y cyfrifiadur adre. Pan ysgwyd i'w lunio fo. Felly, da ni angen dechrau am hanner dydd, a mae'n dda cael bod yn dechrau fel o brydlon hefyd. Diolch i chi am eich geiriau caredig a'ch dymuniadau caredig hefyd dwi erioed wedi teimlo. Gymaint o gefnogaeth i wneud unrhyw beth cyn lleied a beth dwi'n bwriadu wneud gan yr un corff o bobl o'r blaen. Ac rydw i wedi cael cefnogaeth gennych chi fel cymanfa a ffrindiau. Y teitl... Iawn, dechrau. Y teitl o'n i wedi bod yn, John Didno wedi bod yn pwyso, be wyt ti'n mynd i fod yn sôn amdano fo? Wel, yr argraff yna, y mae y Genhadaeth yn yr India wedi gadael yno, ac wedi'w gadael arnom ni hefyd. Yr argraff y mae Genhadaeth Impression of Mission, beth sydd yn aros, beth yw'r imprint arno ni bryd hynny, arnyn nhw bryd hynny, arno ni rwan, arnyn nhwthau hefyd. Dwi ddim yn rhyfygu bod gennau ddigon o brofiad a gwybodaeth. Mae yna bobl sydd â llawer iawn mwy yma na mi. Wedi'w geni ar y maes, wedi bod yno droeon, wedi cael llawer o gysylltiadau, wedi gweithio yno hefyd. A dyn ni'n cydnabod chymod eich cefnogaeth chi i gyd hefyd i mi wrth fod yn llunio fel hyn. Oherwydd fe aeth na dros 55 mlynedd heibio bellach ers i'r cenhadon ola orfod dod yn ôl yn 1968 o mis o'r am, ar olaf rai o gasiau jeintia neu dalaith newydd Megaleia, ffurfwyd hefyd yn 1970 wrth i Dr Norman Tunnell a'i wraig yn Nyrs Phyllis Tunnell ddychwelyd i Brydain. Ond rydyn ni bellach mewn dyddiau pan mae yna ail-asesu mawr yn digwydd ar ddylanwad cenadaethau ledled y byd, a sut mae'r gwaith hwnnw wedi cael ei blethu gyda gormes ymerodraeth. A hyd yn oed caethwasiaeth mewn rhai gwledydd. A newid cymdeithasol a diwylliannol mawr. Mae gweld pobl llwythol gogledd ddwyrain yr India yn parhau i anwesu'r berthynas yma rhyngddyn nhw a Chymru, ac i ddiolch mae Cymro'r enw Thomas Jones oedd y cyntaf a aeth ar byd modern atyn nhw drwy gyfrwng print a llen yn beth anhygoel ac yn destun diolch gwylaidd i Nina hefyd. Oherwydd i Gristnogaeth wreiddio yno a dwi'n ffrwyth ar ei chanfed, mae gennym ni bellach deulu ehangach sydd nid yn unig yn dal i fod yn fodlon arddel cysylltiad efo ni, fel eglwys a chenedl,
ond sydd yn anwylo'r berthynas honno. Fe allwn ni dechrau ar yr sleidiau hedd, diolch i ti. A dyma ni'r ardaloedd yr oedd ydyn ni'n sôn amdanyn nhw, gogledd-ddwyrain yr India. Map newydd, taleithiau newydd yna wedi'w ffurfio yn y 70au, sydd oedd yr hen map yn edrych o'r maes cenhadol. Bellach, fel ydych chi'n gwybod, mae'r map a mae'r gwledydd yna yn llawn ffiniau. Mae Bangladesh wedi dod lle roedd hen faes Silet ac ati. Wedyn jyst y map yn y fan yna, a'n arwyddo y berthynas hir yma sydd wedi bod rhwngthon ni, cenedlaethau gan Hadon o Gymru wedi bod dros gyfnod o 130 o flynyddoedd. Ond sut a phwy sy'n cael esbonio hanes sydd wedi gysylltu hefo gorffennol trefedigaethol? Mae'r pwyslais bellach ers tro ar y brodorol, ac mewn cyfnod pan mae llawer o ail-asesu'n cael ei wneud gan bob mudiad o lywodraethau i gwmnïau, i bapurau newydd, yn cofio bod y Guardian wedi bod wrthi'n ddiweddar yma, ac eglwysi a hanes cenedlaethau yn eu plith nhw. Fe aeth teulu byd-eang o eglwysi EQM, Council for World Mission, ati lonsio prosiect pellgyrhaeddol o'r enw Legacies of Slavery, a prosiect Onesimus yn rhan o hynny mewn cydnabyddiaeth bod gwreiddiau anghyfartaleddau ac anghyfiawnder hiliol wedi plannu oddi fewn i etifeddiaeth genhadol, cymdeithasau genhadol, fel cymdeithas genhadol Llundain yr LMS, ac ysylltwn ni efo'i cyfarwyddwr amlyca Thomas Charles, ar hon y bu rhai fel Ann Griffiths yn cyfrannu arian i mêl tuag ato. Yr un yr oedd Pantycelyn yn cyfansoddi emynau cenhadol ar ei gyfer, ac fe aeth y Methodistiaid Calfinaidd ati sefydlu fel y gwyddoch chi eu cymdeithas eu hunain, ac fe barhaodd yr annibynwyr Cymraeg i anfon cenhadon drwy'r LMS. Oes gennon ni felly le ac unrhyw beth i edifarhau fel y mae y prosiect mawr yma yn ei wneud gan EQM. Oherwydd, o'r munud y penderfyno ni anfon y cenhadwr cyntaf, Thomas Jones i fryniau Casia a Jeintia yn halaeth fe Galeia heddiw, roedden ni'n gwneud yn hunain gyfrifol am yr hyn a fyddai'n datblygu yno. Roedd y buddsoddiad mewn pobl, am cennu'r bod ne, mond tua 200 wedi bod yno yn rhan o'r genhadaeth drwy'r cyfnod i gyd, penodol genhadaeth Nine. Adnoddau, bywydau a'i hiechyd nhw dros y cyfnod yn rhwymo ni wrth y bobl yno mewn cyfamod arbennig. Ac yn rhinwedd y ffaith bod y berthynas hon yn dal i fodoli, mae gennym ni hefyd hawl i edrych arni ac i sylwi ar ei hargraff arnom erbyn hyn. Fel y gwnaeth, rathro Alec Griffith Jones, wrth iddo fo fwrw ni'n mesur arni hi yn 2005 yma yn y gymanfa ffrwyth y diwygiad, oedd y ddarlith honno. A cawson ni amryw o ddarlithoedd eraill gyda sylw i'r genhadaeth yn yr India dros y blynyddoedd. Nid lleiaf ohonyn nhw flwyddyn dwytha gan David Andrew Jones ar yn ystod blwyddyn camlwyddiant ysbyty Gordon Roberts yn Shillong. Ond mae Aled Jones yn dweud bod yr rhaid dehongli ystyr y genhadaeth gan bob cenhedlaeth ni ffordd ei hun. Mae o'n gwneud hynny yn 1997 ar hanner camlwyddiant annibyniaeth India. Yno ac mewn mannau eraill mae'n sylwi ar effaith y berthynas a'r cysylltiad hir rhyngom ni fel Cymru ac fel cenedl yn y byd sydd ohoni. Only by telling their stories, medda fo, can the Welsh finally bring their missionaries home. Ac mi wnaeth Nigel Jenkins hynny, pan wnaeth ynter ddau beth hynny, dehongli'r ystyr a dweud y stori wrth iddo gyhoeddi gwaliau yn Casia, a ddaeth yn llyfr y flwyddyn ac yn cael ei ail-argraffu yn 1995. Ac mae Andrew May hefyd, falle bod chi'n llai cyfarwydd efo'r gyfrol yma, wedi gwneud hynny'n ogystal hanesydd o Awstralia di hwn, ac wedi sgwennu'r gyfrol swmpus yna, mi welwch chi, gewch chi gip arnyn nhw,
ar y bwrdd sydd draw yn y fan acw wrth y ffenest ac amryw o bethau eraill. Diddorol i mi, fi'n gwybod os fydda nhw'n diddorol i chithau. Ond beth sy'n melo'r Awstraliad yma a ni, dydwch felly. Ond mae o ar berthynas arbennig yna lle mae o'n perthyn. Digwydd bod yn perthyn i'r Thomas Jones cynta ac hefyd i'r ail Thomas Jones. Mi oedd 'na 4 Thomas Jones yno i gyd, ac roedd yna Thomasiau Joneses adre hefyd. Felly mae o'n perthyn i 2 ohonyn nhw ac yn dangos yr rhwydweithio yna oedd yn digwydd. Mae'n bwrwyl i ni'n mesur yn y cyfnod yma ar yr hyn ddigwyddodd beth hynny a beth oedd a sut oedden nhw'n ffitio mewn hefo'r holl agenda trefedigaethol bryd hynny. Felly, fel dudodd William Prys, mae'r geiriau mae'n cael ei roi i'r cenhadwr William Prys, y cenhadwr cyntaf yn Silet rhwng 1849 a'i ddiarddel yn a chan y Gymanfa Gyffredinol i gyd yn 1867. Stori arall ydy honno. Pawb yn sefyll ac yn galaru bod William Prys wedi ymadel â nhw gan ei dorio allan o'r corff. Ond fel hyn mae Merfyn Jones, cenhadwr arall, yn rhoi geiriau iddo fo yn ei gyfrol Eryr Silet. William Prys ydy Eryr Silet. Mae'r wlad yma, medda fo, yn gadael ei hôl ar ddyn. Ac wrth gofio'r golwg yna oedd ar William a Mary Lewis, fu o'n dal baich trymaf y Genhadaeth yng Nghastia am 19 mlynedd, pan welodd nhw yng Nghymru ar ei gyfnod gartre yn 1861, mae o'n cofio, ac yn deud y geiriau yna. Mae'r wlad yma yn gadael ei hôl ar ddyn. Ti'n dangos dal ymlaen efo'r sleidiau, please, Edd. Ac mae'r geiriau yna rhai amwys. Gadael ei hôl a'i heffaith a'i hargraff yr oedd y wlad ar y cenhadon, a'r cenhadon ar y wlad a'i phobl. A'r naill a llall ohonyn nhw wedyn ar y wlad a'r bobl a'i hanfonodd nhw. A'r cyfan yn gadael argraff ar bawb. Ac mae'r argraff yna'n cochwyn arna i pan da ni'n mynd efo'n gilydd yn 1993, 30 mlynedd yn ôl bellach i eleni ar gyfer bod yr rhan o ddathiadau camlwyddiant cyrraedd yr Efengil. Dim ond 100 mlynedd oedd bryd hynny, yn 1994, ers i'r Efengil gyrraedd brynu Elwsiau, hyn y ddydd wedi i'w adnabod fel Misoram yn ddiweddarach. Ac yn sgil hynny, mae'r berthynas yma a'r mynd yn ôl a'r ymweliadau, da ni wedi bod yn rhan ohonyn nhw, wedi cael y fraint o'i profi, wedi effeithio arno ninne, na finne. A'r teulu, yn ogystal, llusgo 3 o blant yno, yn ôl yn 2004 hefyd. Maen nhw'n dal yn sôn profiad ac yn dal yn traumatised felly. Ond gadewch i ni ddechrau yn go agos i'r dechrau felly. Fel yr oedd Robert Cynmil yn sôn neithiwr, mor falch o'i weld o yma yn plith ni, roedd yr ail rhugain o Fehefin yn ddydd Thomas Jones yn halaeth Megalia yn yr India, yn wyliau cyhoeddus yn yr rhan fwyaf o'r dalaeth. A dalaeth sydd gyda mesur cryf o hunan lywodraeth o dan gyfansoddiad India fawr, gyda phoblogaeth o 2 miliwn o eneidiau. Roedden ni yno'n gynharach eleni ac yn cyrraedd yn syth ar ôl etholiadau'r dalaeth. Ac yno wrth i ganlyniadau'r 60 o etholaethau gael eu cyhoeddi yr wythnos ganlynol gyda gofidiau am ddylanwad y diwylliant mwyafrifol i cymdogion yn yr India yn amlwg iawn. Di'r sefyllfa yna yn eich atgoffa chi o unrhyw le arall, dydwch? Yn atgoffa ni ne. Ac roedd o'n atgoffa Thomas Jones hefyd. Wrth iddo fo, a'i wraig Ann o Beryw yn Maldwyn gyrraedd yno ar y dyddiad hwnnw. Ti wedi cael gweld yr sleidiau? Jyst cael dalia nhw i fynd. Felly ewn ni heibio hwnna ag at yr olygfa.
Sgoffa Thomas Jones yn ogystal. Sora, neu Cherapwnji, fel y galwer Prydeinwyr o yn debyg i Eryri, a thirwedd Jowai yn Jeintia yn debyg i Faldwyn. Felly bu i genedlaethau lawer o Gymru edrych ar fryniau Casia Jeintia a Lwsiai a dyrchafu golygon atynt o'r gwastadedd yn Silet. Gennon ni syniadau ynglyn â beth ydy a beth oedd Genhadaeth dramor, ac mae'r syniadau yna ynghlwm wrth ystyriaethau trefedigaethol a pobl fel Dr Livingstone ac ati a H.M. Stanley a'r holl ail asesu ar gyfraniad hwnnw ar hyn yr oedd y British Empire ymerodraeth yn sefyll drosto fo, sef y Three C's of Empire: Commerce, Civilization and Christianity. Ac i ba raddau roedd y cenhadwr Cymraeg yma yn edrych yn wahanol o gwbl i hynny. Ceir ymdrech yng Nghymru ac yn India i ddadlau bod y ffaith mae Cymru oedd yr rhain yn gallu siarad Cymraeg ac awyddau am ormau strefedigaethol ac ieithyddol oedd y cenhadon. Mae nhw aeth i'r llefydd yma ac i'r gwastadeddau yn ei gosod nhw ar wahân ac yn rhoi i Argraff a'i flas ei hun i'r genhadaeth Gymraeg honno. Ac mi fentrwn ni'n dweud bod yr olwg Gymraeg a'r genhadaeth dramor hefyd yn wahanol oherwydd eu profiad unigryw nhw ohoni. Ond bron na ellir dweud bod y genhadaeth Gymraeg wedi sylfaenu ar dau rec arall. Charles o'r Bala, Calfiniaeth, cystadleuaeth. Hynny heblaw am bethau Cymraeg eraill sydd ddim yn codi'r un math o atgofion y meddyliau neb arall, ond anghyffurfwyr Cymraeg, pethau fel Rhodd Mam, Ysgol Sul a Thonig Solfa. Ac y syndod ydy bod y cof am Thomas Jones wedi parhau cystal, bod ei ddelwau yn dal i addurno buarthau eglwysi a sefydliadau ymryniau Casia. Ond yn sylwi wrth edrych ar y ddelw, mae delw o ddyn dwyreiniol ydy hi, wedi feddiannu gan y diwylliant yr aeth yno i gyflwyno'r newyddion da iddi hi. Hyfryd, dwi'n yn siŵr os ydy'r un efo lli yn dal i sefyll wrth Sora rwan, nid yw'n cael ei drwsio yn rwle. O ran cenhadaeth, dyn ni'n meddwl, lle mae hein yn dysgu cenhadu felly? A'r diddordeb ysol na oedd wedi plannu ynddyn nhw oherwydd William Spantacelyn a'i ddiddordeb ynter, sôn byth a beunydd yma am India. Ac dyn ni'n synnu fel maen nhw'n dod ac maen nhw'n cael eu hyfforddi yn y sefydliad newydd yma yn Coleg y Bala yn 1834. Does e ddim yn arbennig efallai yn fwy na'i hadnabyddiaeth nhw o'r Beibl ac athraweithau'r ffydd Gristnogol yn eu cymhwyso nhw i'r gwaith. A'r sel ar addysg roedd Thomas Charles wedi ddangos iddyn nhw. Doedd ddim rhaid iddyn nhw wedyn holi be dyn ni'n mynd i wneud. Oedden nhw'n gwybod be oedden nhw'n mynd i wneud yno. Oedden nhw'n mynd i sefydlu ysgolion ac yn mynd i ddysgu y bobl ar batrymau tebyg iawn i'r hyn oedd wedi digwydd yng Nghymru. Ac mae Thomas Charles fel cysgod gwarcheidiol dros y cyfan, a pan oedden ni yn Sora yn yr hen goleg diwynyddol sydd yno bellach yn Mission Training Centre, tynnu'r llyfr yma oddi ar y silff, cofiant D. Jenkins i Thomas Charles, wedi'w fita'n ddiw gan bryfed fel yr oedd yr hen lyfrau i gyd yn y fan honno, ond llun hwn yn dal yno ac yn bwysig yno. Ac dyn ni jyst yn meddwl amdanyn nhw Thomas Jones a John Roberts, nad oedden nhw ddim ond plant pan mi o farw Thomas Charles yn 1814. Y ddau ffrind yma, Thomas Jones a John Roberts Minimus, un o gefnogwyr mwyaf brwd yr genhadaeth dramor gafodd hi erioed a'i sefydlydd hi ym mhob ystyr heblaw bod yno i hun felly. Yr un oedd yn ffarwelio hefo Thomas ac Ann Jones pan aethon nhw allan yn 1840, byth never to be seen again.
byth i'w gweld nhw eto, ond drwy ohebiaeth i gysylltu hefo nhw o bell. Ac mae o'n dyhau, John Roberts yn dyhau am yr ohebiaeth yno i ddod, oedd yn cymryd gymaint o amser i gyrraedd. Ac mae Thomas Jones yn sgwennu ato fo, o'r diwedd, yn cyflawni a ddewid, nôl llyfr Diarhebion, medda fo, ac yn dweud, it would be foolish, not to say sinful for me to be sent all the way to India to spend all my life writing to my friends at home. Ond oedden nhw'n dibynnu ar y sgwennu yna to my friends at home. Ac o feddwl amdanyn nhw, plant Thomas Charles oedden nhw wedi'w dylanwadu, fel mae Wyn James yn nodi mewn darlith arall, ac yn rhan o'r adeilad yma oedd wedi dechrau cael ei adeiladu gan Thomas Charles. Ar y sylfaeni yna, roedd o wedi gosod. Ac roedd disgwyliadau Thomas Charles o blant i gyfnod yn uchel a'i ymddiriadaeth yn eu hysbrydoli nhw wneud yn well bob tro. Ymroddiad John Roberts minimus i'r un delfrydau, Beibl ac Ysgol Sul a Genhadaeth yn ei wneud o'n blentyn teilwng iawn iddo fo. Yn wir, roedd minimus yn perthyn i'r teulu tylwyth dylanwadol yma, gyda'i chwaer wedi prodi nai Thomas Charles, David Charles yr ienga, gysylltiadau Caerfyrddin, ac fe fydde Thomas Jones yn dod ar draws rhan arall o'r teulu hefyd yn y man, wrth iddo fo groesawu Dr Owen Richards a fynd briod hefo wires Thomas Charles, chwaer yng nghyfraith Lewis Edwards yn y Bala, bu fo'n hyfforddi o dano fo yn rhan o'r rhai cyntaf ath drwad yn y fan yna yn y Bala. A'i fab bychan Owen Charles, gorwyr i Thomas Charles, dod at ynte a'i wraig yn Sora yn yr India. Meddyliwch am hynny yn digwydd. Ond digon deud, allwn ni ddeud llawer mwy felly, bod minimus fel ysgrifennydd a threfnydd ac weinyddwr Genhadaeth yma'n gweithio'n galed i gynnwys yr hyn fyddai o'n fantais ac yn gweithio'n galed i beidio a chynnwys yr hyn na byddai wedi bod o fantais i bobl i wybod am y Genhadaeth. Gyda'n gwneud hynny yn y drysorfa hefo ei gyd olygydd Roger Edwards. Llythyr sydd gan John Roberts minimus yn ei law, gan Thomas Jones allwn ni fentro a meddwl. Ac Elwed ap Nefydd wedi darlithio arno fo flynyddoedd yn ôl yma yn y ddarlith hanes. Thomas Jones yn ŵr oedd yn gallu pob peth. Yn ôl Andrew May, os cofiwch chi, sydd yn rhoi y cofiant yn llawnaf bellach iddo fo yn y cyfnod imperialaidd yna. Hwn oedd y dyn oedd wedi dweud o'r casied ar pa ddydd roedd y lleiad yn newid. Hwn allai lifio coed heb o straffu'r boncyff i gyd. Hwn allai losgu calch gan ddefnyddio glo. Hwn oedd wedi gofyn i John Roberts i anfon arfe gwaith ato fo. Tools yn hytrach na llyfrau. Coeddi'r angen yn y drysorfa. Ac mae yna bethau'n dod gan gynnwys defnyddiau. Ac roedd hyd yn oed hen ffrog Sally Charles o'r Bala. A eitha di bod ni bedd estalwm yn cael ei hel i'r India. A ydych chi'n meddwl am yr defnydd yna yn cael ei droi yn dillad i'r plant yn Nghasia. Ac fel yr oedd y llinynau real yna o olyniaeth yn cael ei clymu meddwl minimus a'r cenhadon yna ar y maes. Y drysorfa yn offeryn defnyddiol wrth gwrs ac yn fawr i gylchrediad. Dyn ni'n cael Roger Edwards yn gweiddi yn 1854. Pwy am gysegra eto i fyned i Gasia a Silet, i gynorthwyo i'n brodyr a dweini a dewir ei hunain yno. Cymell nhw i fynd i bob math o lefydd eraill hefyd. Pa le mae ysbryd yr hen dadau Methodistaidd i ddweud, i ddwedyd, wele fi, anfon fi. Ac felly hwn, Thomas Jones, o Beriw,
yr enigma a roddodd ffurf flynyddol ar iaith y Casiaid i addysgu ac i bregethu'r Efengyl yr oedd wedi ei anfon yno, ond mae'r ffaith bod o yn gallu gwneud pob peth yn debyg i Paul hefyd yn dydy. Ma'n fan honno mae o'n dysgu, felly mi eithym yn bob peth mwyn ennill rhai fel mae Paul yn ei sôn. Ac yn golygu bod nhw'n dal i gofio bod y dyddiad yna wedi i'w nodi ganddyn nhw'r ail yr 20 o Mehefin. Cofiwch y dyddiad hwnnw. I ddathlu ganddyn nhw, ond i ddathlu yn fwy na dim wrth gofio'r Cymro. Ddim unig amdano fo, ond pwy ydyn nhw bellach i hunain. Bobl a chanddyn nhw iaith ysgrifenedig a llenyddiaeth ac Efengyl i'w thrysori. Erbyn 1866, roedd John Roberts wedi ymladd i cael digon wedi dorri. Ac ar ôl cisio cadw ei fusnes ei hun a'i ben uwch ben y dŵr a colledion mewn i gael, a'r trafferthion y mae o'n dod ar ei draws yn ddibaid fel lladmerydd ac cefnogwr ac ysgogydd y Genhadaeth, fechan drafferthus, fregus hon y mae o yn ymddiswyddo yn ei gorfod, mae'n cael ei bwyso i ymddiswyddo, allan nhw ddim cadw rhywun oedd wedi methalu yn rhan o'r corff yma, fel William Pris yn y man yn troi cefn arno fo, yn gadael ddim opsiwn, ond iddo fo ymddiswyddo ac mae'n mynd i'r Alban. Fel yr oedd yntau wedi gadael dim opsiwn i Thomas Jones i gemlynedd ynghynt, ond i ymddiswyddo pan chwerwodd y berthynas rhwng y Cenhadon a Jones yn mentro i'w fusnes ei hun, cynail briodi ar ôl colli Ann, efo merch ifanc i deulu y Brydeinwyr yn y Cyffiniau. Oedd bron yn 16 yn ôl y sôn, ac roedd y wlad yma wedi gadael ei hôl a'i hargraff drom arno fo. Thomas Jones Drian ydy dyfarniad byr hanesydd mawr Genhadaeth J. Hughes Morris ar fywyd llachar a diwedd helbilus tad y wyddor Gasiaidd. Ond nid oedd y cwbl wedi bod ar fin cael ei golli sawl gwaith. What will become of our poor beleaguered little mission o chneidiau Roberts yn aml. Oedd Genhadaeth oedd wedi gochwyn gynt yno gan Alexander Bilish, Eingl Indiaidd, 19 oed, wedi dod i ben yn sydyn a dim sôn amdani be ddeie o'r Genhadaeth fregus hon. Ac mi fydde, os o'i dirwyn hi ben, mi fydde'r beirniaid i gyd yn gallu eistedd ôl a deud told you so. Fel Henry Rhys oedd yn dadle bydde 1000 o bunnau warwyd yn yr India, heb sôn am ddychweledigion, dim ffrwyth yn mynd yn bell iawn gartre. Roedd yr angen yn fawr gartre, ac mi fydde'r ddeilemma yna yn byw efo'r ddeilemma yna drwy'r cyfnod i gyd. A gyda helynt amhriodoldeb a thensiynau gweithio hefo Owen Richards, a cholli mab Edward Jones Maes y Plwm, y cenhadwr a ddawol, a chwbl ymroddedig Daniel Jones, a chladdu ferch fechan yn yr un arch ag o, a cholli Ann Jones. Graig, wastad, hyd yn oed pan oedden ni yn fanne, wrth y beddau yn sora, felly, meddwl am y stori yna, hal i bob tro. Ac fel y collwyd yr heini i gyd, felly, yn golygu, chymod, mewn gymaint yn y fynwent, ac yr oedd yna erbyn hyn ar y maes ar ôl y madawiad Thomas Jones ym 1847. Yn gymeriadau cryfion, oedd yna lot o friction rhwngthyn nhw hefyd. Ond ni roddwyd sylw i hyn adre. Golygwyd y llythyron a rhoddwyd yr olwg fwyaf bositif ac yr oedd modd arno fo. Cadwyd yr ohebiaeth yn bersonol am gynhired ac y gellid rhwng John Roberts a Thomas Jones. Heb ddweud wrth gyfarwyddwyr eraill y Genhadaeth, heb sôn am ei brintio yn y drysorfa a byddai wedi awchu am y fath straeon. Oedden nhw wedi gwneud eilyn o'r Genhadaeth. Roedd popeth i weld yn cael ei aberthu ar allor enw da a pharhad y Genhadaeth Gymreig fregus newydd yma. Even my reputation, cwynau Owen Richards,
yn ôl yn y bala ar ôl 2 flynedd ar y maes. Mae'r cofnodion ochelgar ac yn ofalus, roedd enw da'r enwad Aberth Genhadon hyd yma, a choffadwriaeth y tadau yn y fantol. Ond mi welwn ni John Roberts o'r Alban, ac o'r olwg mae'n ei gael yn y fan honno a'r bobl wahanol yn sgwennu yn ôl at ysgrifennydd presennol y Genhadaeth ym 1873, pan oedd pethau wedi sefydlu hunain yn well. Contracts newydd wedi cael eu tynnu gyda'r Genhadon, ond yn dweud yr helyntion yn dal i ddod, fel gyda Thomas Jones, yr ail hefyd yn yr un modd bron, fel drych o'r helynt cynta. A cynta yn dweud fel hyn, but I believe that if they were not indulged, they would greatly cease from expecting and demanding all details in connection with cases of this sort. Pidiwch a sôn dim byd am hyn yn yr drysorfa. Pidiwch ag indulgio'r Cymru yma sy'n licio straeon bob amser ac sydd yn gosipio ynglyn â hyn. Rowch bethau da iddyn nhw. Nid y straeon, nid y gosip oedd i'w rannu, ond yr ystadegau. Felly, dyna faint o ysgolion, faint o ddychweledigion, dyna oedd y pwysau. Fel y gwelwn ni o daflen am y gwaith cynnar yn Casia, llun o dudalen ystadegau. Digon derbyniol rwsyd, ond digon bychan yn y cyfnod cynnar yna. Cyfri pob un dim. Tybed lle mae'r eglwys yn yr India yn dysgu'r arfer yna. Ond y bwriad o'r cochwyn ydy trosglwyddo y gwaith i ddilor brodorion, i fod yn gallu gadelonydd iddyn nhw am fod y gwaith wedi i'w wneud, ac mae dirprwyaeth o'r gymanfa gyffredinol a ymwelodd ar holl faes am 4 mis yn ystod 1935-36 gan gyflwyno adroddiad erbyn cymanfa 1936. Mae'r gymell yn bennaf bod y gwaith yn cael ei drosglwyddo i ofal yr Henedlaethau a'r cymanfaoedd yn lleol ar y pryd. Ac mae'r Genhadaeth dramor byddai'n dal i cyflogau achoster Genhadon, roedden nhw i'w ystyried fel rhodd i'r eglwys frodorol ac i fod o dan i hawdurdod. Mae'n gadw at y weledigaeth honno, ac mae R.J. Williams, trydydd ysgrifennydd y Genhadaeth ym 1912 yn dweud wrth un o'r Genhadon oedd yno'n dweud y drefn wrtho fo am beidio rhoi digon o le yn yr adroddiadau i'r pregethwyr brodorol, gan y byddai hynny'n tynnu sylw oddi ar ymdrech y Genhadon i hunain. Ac mae Merfyn Jones, wrthi D.G. Merfyn Jones yn ysgrifennu nofelau ar ffurf llythyrau dychmygol Mary Lewis, Graig William a ti ffrindiau yn ôl yng Nghymru. Nadrodd yno'r Sion cynnar yma i gyd, roedd John Roberts mor awyddus i'w cadw allan o lygad y cyhoedd. Byddai'n amser erbyn hynny i'w hadrodd nhw am na ffeithiau'r hanes ar y Genhadaeth i hun roedd o wedi dod i ben. Ac fel awduron yn yr India, mae o'n nodi dyled fawr i William a Mary. Lewis yn y fan yna yn barhad y Genhadaeth o gwbl mewn cyfnod llawn tensiynau a cholledion. Ac efallai erbyn yr amser mae Gwen Rhys Roberts, Bidei fel y gafodd ei galw yn mis o'r am, yn cyhoeddi i chofiant hithau yn 2001. Mae'r diddordeb wedi prynhau a chyhoeddiad gan yr eglwys ei hun ydy hwnnw mwyn gosod ei hanes ar gof a chadw yn bwysig iawn. Mae'n sôn y fraint anhygoel o fod wedi cael bod yno o adeg hanner canmlwyddiant cyrraedd yr Efengil yn 1944, hyd 2 flynedd wedi'r gwrthryfel pan ddychwelodd adre yn 1968. Heb obaith byth eto weld y dalaeth honno. Ond mae'n cael gweld y lle yn 1985 a 1994 a 74 hefyd, a cof hyfryd amdani hi a'i misom o'r loyw ac erioed yn pregethu. Mi gafodd bregethu yn y dathliadau camlwyddiant, rhaid cadw'r fflam ar yr allor ynghyn, nid yw i ddiffodd Leviticus 6:13. Ac roedd y madawiad yna, Cenhadon olaf o mis o'r am,
yn cyd-fynd hefo sefydlu maes cenhadol cyntaf yn Hwthau Mrynia, Micir yn Assam. Cerbyn heddiw drwy Eglwys Presbyteraidd yr India i gyd, mae yna 2,300 cwta o genhadon yn gweithio yn eu taleithiau eu hunain ac eraill yn yr India a'r gwledydd cylchynol. Yn y gyffordd yma o ardal rhwng cymaint o wledydd de a de-ddwyrain Asia. A tra bod cyhoeddi yng Nghymru a'r niferoedd yn prinhau, mae'r dyhead am fersiynau yn ôl yn yr India yn cynyddu. Eu hanes nhw'i hunain ydi o, ac mae'r fantell o gofnodi'r hanes yma yn cael ei throsglwyddo iddyn nhw'i hunain. A'r fantell hefyd o asesu cyfraniad cenhadon Cymraeg ac o godi i gwroniad eu hunain fwy i'r amlwg. Ond ac eto, mae nhw yn dweud am yr angen sydd i fod yn gwneud yr deunyddiau gwreiddiol yma ar gael iddyn nhw sydd yma eto yng Nghymru yn cael ei dal yn yn cestyll imperialaidd ninnau megis yr llyfrgell genedlaethol. Ond os oedd yr Genhadaeth yn dibynnu ar adrodd stori a dweud yr hanes, ac os mae ar hynny y ffynodd hi, stori fwyaf exotic ohonyn nhw i gyd o bosib a'r naratif a roddodd yr hwb fwyaf i'r Genhadaeth rhwng 1861 a 1863 ydy hanes Wlar Singh Congwyr. Magwyd o ers yn 11 oed gyda William a Mary Lewis. Fe dyfodd yn efengylydd ifanc dawnus ac fe fynodd pan oedden nhw ar ddod adre oherwydd gweiledd yn niwedd 1860 ar ôl 19 mlynedd yno mwy na lai i hunain. Mi fynodd o gael dod hefo nhw. A dyma'r naratif sy'n cael ei roi amdano yng nghofiant Gruffydd Ellis Bwtl i William Lewis. Dichon bod ei ddyfodiad ef adre efo nhw o'r wlad bell yn debyg i'r troffis yna a ddeud adre o'r India gan yr ymerodrwythwyr, crwyn teigrod a ffennau eliffantod oedden nhw'n dod adre efo nhw. Dyma droffi byw a'r anwyla mewn bod. A doedd yna neb genhadwyr wedi dod adre o lawer o nunlle cyn hyn, a llest adrodd y stori a diwallu diddordeb y Methodistiaid i gael ei chlywed hi. Ar wahân i Owen Richards oedd wedi dod adre dan gwmwl yn embaras mawr. A bu farw Josiah Hughes ym Malacca 1840 fel yr oedd Thomas y Can yn hwylio i'r India. A ddaeth y gwron arall o Faldwyn, John Davies Tahiti, ddim adre o gwbl ac yn Tahiti mae o marw yn 1854, Isaac Hughes yn marw neu Affrica ar ôl 47 mlynedd yno. Ac ymlaen. Oedd cael cenhadon yn ôl yn beth mawr i'w brofi felly. Ac mae Wlar Singh yn dod yn anwyl gan bawb sydd yn ei gyfarfod o. Mae o yn cael gwireddu i freuddwyd. Yr oedd o wedi clywed a darllen amdano fo yn yr hyfforddwr Charles wrth gwrs sydd yn cael ei gyhoeddi mewn Parchg a'r gyffes ffydd, a'r hanes yr cyfundeb hyd yn hynny, a dyna'r hanes sydd yn cael ei roi iddyn Hwthau ac mae ynte yn ei ddarllen o gyndahau am gael gweld y wlad yma a dod i'r wlad yma. Yr oedd o wedi clywed gymaint o sôn amdani hi. Ac ar ôl dod, dydy o ddim yn deall beth sydd yn mynd ymlaen yna. Go na fydde fo'n deall Cymraeg, ond mae o'n cael canu'r tonau Cymraeg ar ei emynau ei hunain i'r dorf yma. Ac mae'n benillion gan Eben Bardd yn cael ei sgwennu amdano fo yn Saesneg a'i cyflwyno iddo fo. Wrth iddo fo ddod, "Ye sons of British Christians, take now Wlar Singh's hand to see our preachers' college, to see our gospel band, to see our institutions, to see our Christian rule, to see our associations, to see our Sunday school." Yr ymffrost a deimlau yr Methodistiaid yn
gweld hwn yn dod yn ôl ac yn cael dangos y cyfan iddo fo. Ac mae ynte yn cael, dydy o ddim yn cael mynd yn ôl. A mae'r wlad yma yn gadael i ôl ar y dyn ifanc yma hefyd. Yn drwm iawn, mae o'n yn dal y plwresi, mae o'n treulio cyfnod yn cael ei warchod yn Lerpwl a'r Wyddgrug ac yn marw yn Caergwrle ym mis Awst 1863 i gladdu. Ymhlith y mawrion yn Ninas Caer gyda charreg i gystadlu efo bedd unrhyw un arall, yn deud y stori fo yn Gymraeg ac yn Saesneg ac yn arwyddo i godi i fyny fel blaenffrwyth Casia, ond nid arallor y genhadaeth eto. Ac yno, y gorweddodd o gyda'r ymwelwyr yn prynhau at ei fedd heb fod yng Nghymru nac yng Nghasia yn ddameg erbyn yn cyfnod ni o'r anghofrwydd a fu am y genhadaeth a'r hyn oll a gostiodd holi pobl gair. Lle mae bedd wrth Larsing? Gwybod, yn siŵr. Erbyn hyn, ffendio fo, mae o'n listed monument yng nghanol y fynwent yna yn Nghaer. Ond os na ddaeth ef adre, mae'r cenhadon a'r fintau fechan yn tyfu yn fwy felly, nes bod na erbyn yr ugeiniau yma yna rhyw 100 o genhadon ar y maes i gyd ar unrhyw un adeg. Ac nid un ochrog ydy'r traffig i gyd. Mae'r cenhadon yn cymell rhoddion i ddod yn ôl i Gymru. Megis, os ewch chi i Gapel Coffa Williams Pantycelyn yn Llanymddyfri, os byddwch chi yno, ewch chi yno ar y ffordd adre, mi welwch chi yr cadeiriau a'r bwrdd cymyn sydd wedi'i rhoid yn y fan honno gan Hindu Christians, fel yr oedden nhw'n cael ei galw yn yr Carmarthen Journal yn 1888 ar diffyg priodoli cywir yna. Bryd hynny doedden nhw'n yn Hindu mwy nag ydyn nhw rwan, rhan ohonyn nhw. Ond yn ogystal â'r rhoddion yna ddaeth yn ôl, yna rhywbeth arall yn dod yn ôl bellach hefyd. Mae'n lythyren dod yn ôl i swyddfa'r genhadaeth gan y Casiaid i hunain. Maen nhw wedi cael ei dysgu. Mae'r Beibl wedi ei rannu hefo nhw. Ac mae gennym nhw bellach yr arfe i feirniadu cyd-Gristnogion, i feirniadu'r cenhadon yna. Ac weddau trahaus rai ohonyn nhw. Yn gweld y llythyrau yna yn dod yn ôl felly. Mae hanes yr ymweliadau yn aml erbyn hyn. Ac yn gweld bod yna heritage tourism yn cael ei sefydlu yn y llefydd yma lle raeth y cenhadon cyntaf iddyn nhw. Dyma Gapel Nongswalia. Ac ar draws y ffordd iddo fo bellach, mae'n cael ei adeiladu canolfan treftadaeth fydd yn cael ei lenwi siŵr o fod hefo llon gwlad o missionary junk, fel maen nhw trigareddau cenhadol, fel maen nhw'n galw y pethau yma. Maen nhw'n galw nhw yn felly yn Nagaland, y stwff daeth yr Americanwyr drosodd efo nhw. Mi welson ni ar y ddangosfa yn mis o'r ram o'r pethau yma i gyd, bidau kerosene heater, piso bari teapot a gati. Maen nhw gyd yno yn cael ei trysori a'i dangos. Ond erbyn hyn hefyd, da ni'n meddwl am beth yw'r gwahaniaeth rhwng y berthynas yma, rhyn ddigwyddodd yn y fan yma, ac unrhyw genhadaeth arall mewn gwirionedd. Ac yn gweld, mae'r gwahaniaeth rwsyd yn y fan yma ydy'r ffaith nad ydy'r diddordeb ddim yn aros hefo'i missionary junk. Ydy o ddim yn aros yn y fan honno yn yr hyn a wnaeth y cenhadon yno felly, ond mae'r diddordeb
yn y berthynas ac yn yr hyn sydd yn mynd yn ôl dros y môr yna tuag at yr gorllewin i Gymru. I'r capeli lle penderfynwyd y pethau hyn, i'r cartrefi'r cenhadon cyntaf a'i beddau a'r colegau, a'r wlad, a'r bobl eu hun a'i hanfonodd nhw ar thros genedlaethau o amser felly. Dwi'n gwybod, a dyna oedd ymhryder i o'r cochwyn, sydd ddim wedi gotogi'r ddarlith yma. Mae hi'n fawr ac mae hi yn fanwl ar brydiau felly. Ond dwi'n meddwl am yr argraff yna. Yr oedd, sut o'r sleids yna, ni drwy'r dipyn o'r sleids yma, gwnawn ni drio ail ddarganfod wedyn, a dyma'r heilioni dyn ni'n ei weld yma. Beth sy'n cael ei fagu yma ydy'r heilioni a'r cysylltiad gyda'r genhadaeth yn yr India. Ni'n sylwi yn yr cenhadwr sydd yn cael ei osod i fyny yn benodol mwyn adrodd ac mwyn yr straeon cenhadol ac mwyn cymell cefnogaeth. Felly, yn gweld yn y fama Gorffennaf 1936, watch aur yn cael ei gwerthiant oriawr aur, 4 punt a 4 swll ar 10. Cymynrodd 100 punt ymhlith yr rhoddion mawr felly ac mae'n roddion bach hefyd. A'r rhoddion yma sydd yn cynnal y genhadaeth fechan fregus yma. Mae hi wastad isio mwy ac mae wastad yn dweud does dim digon felly. Ac bod hynny wedi bod drwy'r cyfan yn les iddi hi ac yn golygu bod nhw wedi gallu sefyll fwy ar ei traed eu hunain. A dyn ni'n gweld pethau fel y placiau yna yn yr ysbytai yn dal yna o Lundain ac o eglwysi eraill ac ar unigolion eraill o Gymru. Maen nhw'n dal i addurno'r wal. Maen nhw'n dal i bolisio nhw. Dyna ydy'r syndod. A'r syndod i ni yn ddiweddar yma oedd y casgliad yna neithwyd oedd yn 100,000 dros gyfnod yr pandemig felly a'i roi tuag at gwaith cyddwysydd ocsigen yn ysbyty Shillong yn yr India. Dyna'r cyfarwyddwr meddygol yn sefyll yn falch iawn o flaen y peiriant yna felly. Berthynas efo ni yn parhau, mae'n berthynas ddwy ochrog wrth gwrs, ond be oedd y berthynas efo'r ymerodraeth ac yn fel rhan o'r ymerodraeth Brydeinig. Oes gennym ni rhywbeth i edifarhau amdano fo yn y fan yna? Beryg iawn bod gennym ni, mi os yn dda gennym ni, tas y gennym ni ddim, falle. Mae'r pethau yma'n dod i'r golwg rwan ac mi gawson ni gyfarfod hyfryd iawn efo gneithurwr ffilm o Shillong sy'n byw yn y wlad yma bellach ac oedd wedi ymchwilio i hanes y Labour Cause yn y rhyfel byd cyntaf. Mae hanes y genhadaeth gan Edmund Thomas yn rhoi paragraff ar y Labour Corps yn Casia. Mae Miriam Lloyd yn rhoi mwy o sylw i hanes y Labour Corps yn yr hanes am Isoram. Daeth yn y rhyfel byd cyntaf yn lafurwyr i wneud ffosydd a llwybrau i'r tanciau yn y rhyfel byd cyntaf. Helwyd yn y fan honno i'r peiriant rhyfel yma. Gefnogwyd gan y genhadaeth. Mae yna hyd yn oed gais yn mynd i ofyn am gefnogaeth y genhadaeth Gymreig i anfon y Labour Corps yma i Ewrop ac i Mesopotamia. Ac mae pob arwydd bod y gefnogaeth yna wedi dod. Mewn dyddiau, pan oedd arian yn brin, a pan oedd y genhadaeth yn ofni y bydden nhw'n gorfod tocio nôl, mae yna arian yn y fan yma i anfon y brodorion i wneud llwybrau i'w tanciau nhw yn ôl yn Ewrop felly. A dyn ni'n cael nifer o genhadon yn gaplaniaid yn ystod y rhyfel yna, roedd 20 o gasiaid wedi marw
ar ôl wythnos o deithio'n India jyst. Oedd ddim wedi bod y tu allan cynt, heb sôn am gyrraedd Ewrop, dyn nhw'n gwybod baint daeth yn ôl yn iawn, a mae yna gofeb yna hedd yn nghanol Shillong i'r rhai a aeth i'r rhyfel. Mae'r berthynas esmwyth anesmwyth yma gyda'r ymerodraeth yn parhau drwy'r cyfan i gyd wrth gwrs yn dydi. Dyn ni'n gweld Genhadon gyda medalau ac yn falch iawn ohonyn nhw. Kaiser One Hind Medal a phethau cyffelu bu hynny. Dyn ni'n gweld llun o Mr Rees yn gwisgo ei fedal yn falch iawn yn y fan yna. Ddaeth yn ôl i wythgrig rhyw dro ar fyd felly. But he is most proud of his spiritual work. Ac felly, chymod, dyn ni'n gweld yr sylwebyddion a'r rhai sydd wrthi rwan yn dweud yr hanes yma, bobl fel B.L. Nongbri yn yr Coleg Diwinyddol yn Shillong ac eraill, bobl sy'n adrodd ar hanes ac yn dweud pethau megis mewn teitl i lyfrau, Your history is not our story. Yn ei gweld nhw yn gweld bod yr genhadaeth yma wedi gorfod mynd ochr yn ochr a'r llwybrau roedd yr ymerodraeth Brydeinig yn ei agor iddyn nhw, ond bod ganddyn nhw i agenda eu hunain. Ac mae'r agenda cenhadol yna'n gwrthdaro yn aml hefo agenda'r ymerodraeth Brydeinig. Dyna pam bod pethau'n mynd yn ddrwg ar Thomas Jones i gochwyn. Mae o'n mynnu sefyll, mae Nigel Jenkins neu weld o fel freedom fighter felly, ond mae hynny yn rhoi delwedd o'r oes bresennol yma yn ôl ar yr oes hynny. Roedd o'n gweld anghyfiawnder ac oedd o'n fodlon sefyll gyda'r rhai oedd yn dioddef yr anghyfiawnder yna yn nghasia. Mae Peter Fraser yn yr un modd, Dr Peter Fraser sydd yn Mizoram yn cael ei feirniadu ynte hefyd am sefyll gyda'r rhai oedd dan lafur gorfod yn y fan honno ac yn cael ei rybuddio i beidio gwneud hynny a'i alltudio yn y diwedd gan yr awdurdodau i beidio a dod i'r dalaeth eto. Ac felly mae'n mynd i daleithiau eraill ac yn sefydlu gwaith yn y fan honno. Felly, dyma FS Downs, tad yr hanes sydd yn digwydd yno ar hyn o bryd, ac sydd wedi gwneud gymaint o waith yn ysgogi haneswyr a diwinyddion yn ogystal ynglyn ar gwaith mawr yma. A dyn ni'n gweld yng Nghymru yma cyfnod yn niwl rwsyd wrth i'r genhadaeth ddod i ben bryd hynny. Cyfnod oedd hi o orfod archwilio, wel, beth sydd yn digwydd rwan. Dyn ni'n gweld llywydd y gymanfa gyffredinol, dyna di'r llunin yn yr ddarlith yma rwsyd, bod llywydd y gymanfa gyffredinol Melville Jones yn 1968 yn gallu sgwennu yn y cenhadwr ynglyn â'r rheidrwydd cenhadu yn wyneb bod y cenhadon ma'n dod adre o'r India ac yn gofyn y cwestiwn fel beth rwan wrth iddyn nhw ddychwelyd. Ac mae'n y genhedlaeth yn codi wrth gwrs yn does yn wyneb dirywiad angydffurfiaeth yn y 60au a'r 70au ac ymlaen wedyn sydd ddim yn gwybod dim am enwau y cenhadon yma fel mae Ian S. Jones yn ei ddweud yn ei werslyfr ysgol Sul yn 1982 y gair ar gerdded. Cenhedlaeth wedi codi yn ein heglwysi, nywir hyd yn oed enwau yr arlwyswyr rhyfeddol hyn. Mae hyn yn drychineb ac yn golled meddai. Y swyddfa genhadaeth oedd wedi gwneud gymaint i hyrwyddo'r enwau yma ar y cenhadon y dosio hyd i
llond cist o'r llyfrau bach yma oedd yn cael ei roed yn anreg i chi oedd yn hel i'r bocsys, i'r blychau cenhadol. Mewn cist yn hel llwch pan gyrhaeddo ni Goleg y Bala yn 1994 yn y tŵr. A hynny yn darlunio'r cylchoedd yma o gysylltiad oedd gennym ni hefo'n hanes a'r berthynas yma oedd yn parhau ac yn mynnu byw hefyd. Ac erbyn yn cyfnod ninna felly, dyn ni'n gweld yr ail asesu yma gan haneswyr, nes na'r hanesydd, medden nhw, at y gwir digoll. Ydy'r dramodydd sydd yn cymryd i liberty efo'r gwirionedd felly. Ac mi welwyd perfformio peth arbennig iawn, achos allai ti symud ymlaen hedd at yr sleid yna. Heibio'n cyfeillio ni yn y fan yma ar deunyddiau ac ati a'r croeso mawr y gafon ni yn yr Colegau Diwinyddol 280 o fyfyrwyr. Yr cyflwyniad hyfryd yma, wnaed gan Brifysgol Cymru, De Cymru, dan gyfarwyddyd Dr Lisa Lewis, wedi mynd ar ôl yr hanes, wedi dal gafel yn yr hanes, ac ydych chi'n poeni, be maen nhw'n mynd i wneud efo hwn, be maen nhw'n mynd i ffeindio nhw fo. Mae'n ddigon ynddo fo, a maen nhw'n ffeindio pethau da, a maen nhw'n cyflwyno yr hyn sydd yn brydferth iawn yn yr cyflwyniad yma, perfformio'r daith neu chafbwynt ar y gwaith yna i gyd. A'r llyfrau yna yn arwyddo'r gyson, darlunio'r gwahaniaeth rhwng diwylliannau, llyfrau yn dod, a phrint yn dod, at ddiwylliant oedd yn gwbl llafar cyn hynny, ac i mewn i'w cylchoedd eu hunain felly, ac yn gwneud i lle. Yn hyfryd dros ben, os bydd cyfle i edrych yn ôl ar hwnna. Ac wrth gloi, ac fel y mae, Aled Griffith Jones yn dweud nad un genhadaeth fu, meddai'n te, ond un newydd ym mhob cenhedlaeth, pob un a'i heriau ei hun yn ei oes ei hun. Ac fel dyn ni'n sylwi, pan mae Nigel Jenkins yn deimlo bod o wedi ail ddarganfod yr cysylltiad yma. Ac fo sydd yn dweud, mae hwn ydy'r largest overseas venture ever undertaken by the Welsh. Yn deud gofawr, ac mae o'n teimlo bod o wedi ail ddarganfod y cyfan pan mae o'n mynd yno. Fuodd o rioed ar goll i ni, ond eto be fuodd o hefyd yn dod, ac mae'n dal asesu arno fo, ac mae'n dal ddeunyddiau'n dod i'r golwg, ac mi fydd yna eto, ac mae'n gloddfa ddifn iawn o ddefnyddiau i'w dwy'n i'r golwg yn yn cyfnod ninna hefyd. A dyn ni'n meddwl am y berthynas yma sydd yn parhau ar ymweliadau, sydd yn parhau hefyd. Rhai ohonyn nhw wedi bod yn ddiweddar, a'n cyfeillio ni o'r India yn dod i'n cymanfa ni yma hefyd yr wythnos hon. Perthynas yn y cyfnod diwethaf yma sydd yn cael ei ailgydio ymhlith bobl ifanc gan eich ysgrifennydd cyffredinol, fel y clywsoch chi hi'n sôn am ei phrofiad hi yn mis o'r am yn 1991. Cyntaf, o bobl ifanc i fynd yn ôl yna ar ôl cyfnod caeedig oherwydd gwrthryfel ac anawsterau oedd yn dod yn sgil hynny i ailgydiad yn y berthynas. Dyn ni wedi derbyn gweithwyr un plith, sa'n gwma mae o yma ers nifer o flynyddoedd a'i deulu. John a Ming Day Colney a'r teulu yn ôl yn Aizol. Mae gennym ni, dyn ni wedi clywed llawenhau yn Rebecca Lalbiacsangi yn ymgeisydd ni bellach fel eglwys. Mae mis o'r am wedi wrannu â ni. A dyn ni'n
meddwl am yr cysylltiadau yma i gyd, y berthynas yma, nid yn gymaint o ddibyniaeth, ond o gyd ymwneud, nid fel llawer o'r perthnasau cenhadol eraill, sydd gan enwadau megis, mentrwn i ddeud yr eglwys yn yr Alban, hefo eglwysi mewn gwledydd yn Affrica, sydd lawer iawn ohonyn nhw yn berthnasau o ddibyniaeth a'r heilioni gorllewinol. Perthnasau unochrog ydy perthnasau felly yn gallu bod, ond ni'n diolch bod y berthynas yma yn parhau a'i bod hi yn un ddwy ochrog felly. Ac wrth i ni fynd yno ac annog i gweddiau nhw, allwn ni ddim bod yn gwybod beth ydy pen draw, gofyn am y gweddiau hynny, ac iddyn nhw fod yn gweddïo'n benodol dros yn sefyllfa ni'n yng Nghymru. Yr 1.6 miliwn sydd bellach o bresbyteriad yn Ngogledd-Wyrain yr India Cyffinia yna. Yn aml yn galw ni yn fam eglwys. A'r holl broblem sydd o ran yn partneriaeth ni o fewn EQM hefo yn galw ni yn fam eglwys, ond math o imperialaeth yn parhau a bydde dweud wrth eglwys yr India am stopio yn galw ni yn fam iddyn nhw felly. A dyn ni'n diolch am ei gofal nhw ohono ni a drosto ni mewn gweddi ac yn ymarferol yn y dyddiau yma. Beth adawodd hi ar ôl, os dim llawer o amser i sôn am hynny, dim ond yr agweddau yma, dyn ni'n teimlo sydd yr rhan ohono ni, a dyn ni'n dal i'w trysori, beth oedd effaith cael pobl yn ymplith ni, oedd yn gallu 4, 5, 6, 7 ac 8 o ieithoedd, oherwydd i bod nhw wedi bod yn genhadon. Megis ac y gallwn ni i henwi nhw'n y fan yna, ac yn bobl oedd yn cyfrif y pethau yma, yn bethau cyffredin iawn. Beth i effaith hynny ar yn derbyniad ni o'r byd o'n cwmpas ni? Be ydych chi'n galw? Be ydych chi'n galw Saes mewn iaith arall? Hynny hoffwch chi, neitho ddim o'ch dallt chi. Ond be ydych ni'n galw'n hunain rwsyd yn y fan yma? Dyn ni di mynnu bod y cenhadon yma'n dysgu ieithoedd, dyn ni'n mynnu dwyieithrwydd, dyn ni'n mynnu amrywiaeth, ac mae hynny siŵr o bod wedi cyfrannu at yn amrywiaeth ni fel cenedl. Ac mi fydde Wlar Singh, petai o wedi cael mynd adre, petai o'n byw yn y dyddiau yma, mi fydde fo wedi gallu bod yn Lincoi yn ôl yn mis Mawrth, yn gweld y 100,000 a ddeuau yno i'r asosiasiwn yn Nghasia, ac yr moliant oedd yno ar llewyrch sydd bellach ar ei sefydliadau a'i ysgol Sul Hwthau yn y fan honno erbyn hyn felly. Ac mi fydde fo wedi rhyfeddu bod y cyfan wedi mynd ymhellach nag a welson ni erioed yng Nghymru. Hyder Cymreig anfonodd y cenhadon Cymreig yna allan i'r India. Hyder gan enwad bychan rwsyd Cymreig. Ond dyma hyder oedd yn perthyn unna yng nghyfnod oes Victoria. Hyder fynegwyd bryd hynny yn nghystadleuaeth ac ymrafael yr enwadau. Fe welon ni gymaint o egni mynd i mewn i'n sefydliadau, addysg gwladol ac i'n hadeiladau ar y pryd. Roedd egni anghyffredin i'r gystadleuaeth ar ymrafael hefyd, fel yn achos rhyfel y degwm yn niwedd y 4th ganrif ar 15. Cenedligrwydd a hyder yn cael ei fynegu mewn ymlyniad crefyddol a welson ni ar ôl i weledigaeth Charles o'r Bala droi yn sir erbyn diwedd y ganrif. Bennaf efallai am ei rangyd ffurfwyr gisio cymryd y diwylliant Gymreig yn eiddo iddyn nhw eu hunain. Gyrhaeddo nhw Peak Christianity yn 1890. Ac erbyn hyn, prin ydi olion yr egni a thi mewn i bethau yn y cyfnod yna a'r hyder mawr ydi weld bryd hynny. Ond y mae ôl yr hyder a'r egni i weld yn amlwg iawn yn y Genhadaeth i'r India. Os nad oes na ôl dim byd arall ar ôl, mae ôl hwn.
a hwn ydy'r peth byw a ganfu ei fywyd ei hun. A aetho tu hwnt i ddisgwyliadau Thomas Jones a John Roberts a'r sylfaenwyr tybed. Mae'n rhyfeddod yn un golwg bellach. Roedd y weledigaeth yn un fawr bryd hynny, ac mae'n dal i gael ei gwireddu heddiw, ac angen i ni lawenhau gyda'n chwiorydd a'n brodyr yn yr India, a chyd-sefyll gyda'n gilydd yng nghanol i'n gofidiau a'n trafferthion presennol yn yr India ac yng Nghymru, a cheisio peth o'r hyder cenhadol hwnnw sy'n cael ei arddangos yn ei bywyd cenhadol nhwthau heddiw yn yr India. Diolch yn fawr i chi i gyd am eich gwrandawiad. Waw. Wel, dwi jyst deud diolch yn fawr, ond fi sydd wedi diolch yn swyddogol. Mae'r parchedig eifion Arthur Roberts yn dod ymlaen i ddiolch yn swyddogol ar yn rhan. Wel, Mr Llywydd, yng nghyfrifoldeb am rain ti ar eich rhan chi ydy datgan gwerthfawrogiad diolch i Huw am ei ddarlith. Dwi eisiau gwneud tri pheth, ond dwi'n ymwybodol bod chi gyd yn meddwl am eich cinio bellach. Gwrando ar y drafodaeth ddoe am batrwm y gymanfa i'r dyfodol. Mae'r gymanfa yn gymysgedd o fusnes, o gymdeithas, o addoliad ac o addysg. A parhaid hynny. Dwi'n tannu'n ellu hynny ddechrau. Ond diolch i Huw am ddarlith gyfeithog, difyr i ddechrau. Fi sydd ddim yn y brifysgol, yn y coleg normal fe si, ac fydda'r athrawon yn dweud efo, dangoswch rhywbeth iddyn nhw, y plant felly. Gwch chi fwy o ddiddordeb wedyn. Difyr, dweud stori, ond yn fwy na stori. Galluogi ni i ddechrau'r broses yma o ddadansoddi. Ac yn hynny, mi roeddet ti'n deud Huw, oes na le i edifarhau, ail-asesu, ond y cwestiwn, beth sydd yn aros? Pan da ni'n meddwl am y genhadaeth, beth sydd yn aros? Diolch o galon i ti Huw, am ddechrau rhywbeth fydd yn parhau yn ein meddyliau ni ar ôl y ddarlith yma. Y cyfoeth yma sy'n gwneud i ni feddwl am yn heddiw ni a'n hyfori ni. A dyna'r peth ola, ysbrydoliaeth y gorffennol, gymaint mae'r Cymru wedi wneud yn enw y Gristnogaeth. Gymaint mae'r Cymru wedi wneud yn enw addysg, diwydiant, ond y Gristnogaeth hefyd. Mae cyfrol Ben Rhys gen ti. Dwi'n dewis yn geiriau'n ofalus, beth sy'n cael ei ddweud ydy ddim yn hollol gywir bob tro, ond mae'n eitha gywir. Sydd yn grynodeb, di ddim yn grynodeb cyflawn, o gyfraniad Cymru i'r grefydd Gristnogol. Mae gennau rhyw bart bach yn hwnna, mae fewydd yr yna, parchedig Dr Roland Williams fydd yn yr India, nid efo'r Presbyterian, efo'r Bedyddwyr am 100 o flynyddoedd. Cyfoeth ac ysbrydoliaeth y gorffennol yn sôn wrthon ni am gyfleon heddiw. Ac mi fydd yna ddau madrodd yn aros fo fi ar ôl y ddarlith yma. Defnyddiais i fwy nag unwaith Little Mission. Yn ei gwreiddiau Little Mission. A'r cwestiwn yna, beth ddaw o'r genhadaeth fregus hon? Dyna ofynwyd ar un adeg, beth ddaw o'r genhadaeth? Wel, da ni wedi gweld beth oedd ohoni hi. Anhygoel. Ac mor galonogol i weld ffrwyth y genhadaeth yna yn rhan o'n tystiolaeth yn gweinidogaeth ni bellach yma yng Nghymru. Huw, diolch o galon ti, arwydd o ddarlith dda bo tro ydy bod chi'n parhau i feddwl ac i parhau ymchwilio. Diolch o galon i chi.